Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün 2 tane doğal şurup tarifi paylaşmak istiyorum. Bu tarifleri arkadaşlarımdan almıştım. Bu macunu kullandığınızda bağışıklık sisteminiz güçleniyor. Bu şurubu içtiğinizde de grip olduğunuzda, boğaz ağrısı çektiğinizde gerçekten çok şifalı bir tarif. Biraz soğuk algınlığı gibi kendimizi hissettiğimizde hemen bu tarifi yapıyorum. Çok iyi geliyor. Sizlerin de denemesini öneriyorum. Şimdi ilk tarifimi nasıl yaptığıma şöyle bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar limon, zencefil ve bala ihtiyacımız var. Limonu kabuklarıyla beraber doğrayacağımız için çok güzel yıkamamız gerekiyor. Limonu gördüğünüz gibi bu şekilde doğrayalım. Doğradığımız limonları bir kavanoza alalım. Zencefili de doğrayalım. Zencefilin büyüklüğü yaklaşık limon kadar olsun. Bu tarifi yıllar önce Feray arkadaşımdan almıştım. Arkadaşımızın Instagram'da sayfası var. Birazdan aşağı tarafa da etiketlerim. Sayfasına bakıp değişik bilgiler öğrenebilirsiniz. Zencefilin kötü yerlerini de ayırmayı unutmayalım. Zencefilleri de kavanoza alalım. Şimdi de üzerine bal ekleyelim. Bal da limon ve zencefil ne kadarsa o kadar ekleyeceğiz. Ben 3 kaşık tahmin ettim. Ona göre 3 kaşık ekledim. Balın gerçek bal olmasına dikkat ediniz. Şimdi kapağını kapatalım. Bir gece sabaha kadar beklesin ya da sabah yaparsanız akşama kadar beklesin. 10-12 saat beklemesi yeterli. Şimdi beklemiş olan şurubumuzu açıyoruz. Gördüğünüz gibi nasıl su bırakmış. Bu şurubu 2-3 saat arayla birer kaşık içebilirsiniz. İki gün içerisinde bitiriniz. Ben bazen içindeki kalan limonları da yiyorum. Zencefilleri de çiğniyorum. Daha şifalı oluyor. Yapmayı düşünenlere şifalar olsun. Şimdi ikinci şurup tarifime geçeyim. Bu tarifi de Hacer arkadaşımdan öğrendim. Hacer'in de çok güzel bir sayfası var. Instagram sayfasını da aşağıya etiketlerim. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Şimdi nasıl yaptığımıza şöyle bir bakalım. Bir kavanozun içerisine bir kase kadar bal döküyoruz. Balın gerçek bal olmasına dikkat ediniz. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar zencefil, bir tatlı kaşığı kadar da zerdeçal, bir çay kaşığı soğuk sıkım çörek otu yağı katıyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Tahta kaşıkla karıştırmaya dikkat ediniz. Bütün malzemeler birbirine iyice karışsın. Macun kıvamına gelene kadar güzelce karıştıralım.
Her sabah bir tatlı kaşığı bundan alırsanız bağışıklık sisteminiz güçlenir. Koronanın yaygın olduğu şu son günlerde hepimize şifa olsun inşallah. Arkadaşımın yıllardır deneyimlediği bir tarif. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.